Gai groesawu chi'n gynnes eto. Mae'n fraint dod at ein gilydd yn dweud i addoli ein gwaredwr mawr. Fel chi'n gweld Emyr sydd yn arwain, yn gweddio bydd Duw yn ei gynnal ac yn ei ddefnyddio fe hyn o eto. Mae'r hodri wedi mynd draw i Llambed, fe sy'n pregethu yn Llambed heno, lle ni'n cofio am yr hodri. Ac yna ar ôl yr oedfa fel arfer gai annwg chi aros i gael paned, i gymdeithasu efo'n gilydd. Ac yna fel oedd Rhodri'n sôn bore yma, does dim llawer o goeddiadau o ran trefn wythnos oherwydd y gwylio, ond mi fydd na gwrgweddi yma am gwarter i 8, so fan hyn fyddwn ni yn edrych na tai pobl fod un wythnos cyntaf y mis. So fan hyn cwarter i 8 cwrgweddi nos Fawrth, ac yna Sul nesaf bydd Rhodri yn arwain yn y bore, a Emyr yn yr hwyr, a yn y bore byddwn ni ail gychwyn gyda yr ysgol Sul, gan bydd y tymor yn dechrau. Ac yna, casgliad y mis yma yw tuag at Scripture Reunion, felly ni gofio am hynny. A fel oedd Rhodri yn sôn bore yma ar aelodau, mi fydd na gyfarfod byr ar ôl yr oedfa bore wythnos nesaf, Sul nesaf, jyst i drafod y cyflogau. A ynghyd-destun y cyflogau o Rhodri'n sôn bore yma, mae'r rhain, mae toreth o'n nhw fan hyn, falle yn beth da i ni atgoffa yn gilydd, wel, sut dylen ni rhoi, a mae'r llyfr yma sgwennodd Gwyn ar gael am ddim yn y blaen. Gadewch i ni weddio cyflwyno'r oedfa un harglwydd ni. Ein tad i ni'n diolch nawr wrth i ni gychwyn oedfa, bod ni ddim yn troi at unrhyw berson neu at unrhyw un ohono ni, ond ni'n troi at ti, y Duw byw. Y Duw sydd yn ben ar bob peth ac ar phob un. Y Duw tragwyddol, y Duw tad, mab ac ysbryd glân. Arglwydd ni'n cydnabod, ni ddim yn gallu dirnad yn llwyr, dy ogoniant a dy fawredd di. Do arglwydd diolch fod ti wedi datguddio digon i ni. Ac ni'n diolch yn benodol heddiw bod ni'n gallu cofio am ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, am ei aberth drosto ni, ac am ei fuddugoliaeth yn dod allan o'r bedd yn fyw. O arglwydd diolch i ti amdano fe, ac am y fuddugoliaeth nawr sydd yn eiddo i ni yng Nghrist Iesu. Ac o arglwydd yn dymuniad ni heno yw y bydd yn cael ei ddyrchafu. Y bydd Iesu Grist yn cael y lle mae ein ei dilyngu. Ond, Dad, ni'n gwybod o ti a chonsern drosto ni, ac ni'n ostyngedig yn gweddio am ein gilydd, arglwydd siarad â ni fel dy bobl. Crea yno ni awydd i fod yn debycach i Iesu Grist. Bydd gyda'r rhai sydd yn mynd trwy gyfnod anodd ar hyn o bryd, ni'n meddwl am geiriau cyntaf Crist i'r disgyblion, tangnefedd i chwi. O arglwydd, rhod angnefedd i'r rhai sydd angen y tangnefedd ar hyn o bryd. Clew ein gweddi, rhagora'r ein deisyddiadau, derbyn y clod i gyd, am bod ni'n gofyn pob peth yn enw i'n gwaredwr annwyl Iesu Grist. Amen. Wel, na ni barhau trwy ganu rhif 2 yng Ngwmpawd 2. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i. Popeth mae'r byd yn brwydro i'w gael. Pethau'n elw fi nawr yn golled si. Gwastraff yw i gyd ers ennill Crist. Yn y trydydd pennill mae Paul yn sôn am profi grym dy atgyfodiad i. A dyna ni'n mynd i fod yn meddwl am mewn ffordd heno. Ni mae'r arglwydd Iesu wedi marw, mae wedi atgyfodi am y reality hynny. Yn beth grymus sydd fod i gael effaith clir yn ein bywydau ni. Gadewch i ni sefyll i ganu yn gilydd.
Heno yma, fi am i ni droi at llythyr Paul, at y Rufeiniaid a penod 6. Bore yma edrychon ni ar ychydig o benod 5. A fe glywon ni am y ffordd bod pechod wedi dod i fewn i'r byd trwy afa oherwydd pechod marwolaeth. Ond nawr, trwy yr arglwydd Iesu Grist, trwy ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad, mae yna fywyd yn cael ei gynnig i ni. Ac un o'r pwyntiau oedd Paul yn gwneud yn ei ddadl oedd yn i'w dros amser ar ôl yr un trosedd cyntaf yna, yr un enghraifft cyntaf yna o bechod, dros amser fod pechod wedi lledu yn do a wedi cynyddu. Ac wrth i ddiwro'r gyfraith, fod pechod wedi amlygu ei hun hyd yn oed yn fwy, bod e'n mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy, ond yna bod gras wedi dod. A bod gras Duw yn fwy na'n pechod ni. Ac mae hynny'n arwain yn naturiol wedyn i fewn i ddechrau penod 6 fel y gwelwn ni. Gyda chi ddarllen Rufeiniaid penod 6, dechrau yn yr adnod gyntaf. Beth yntau sydd i'w ddweud? A ydym i barhau mewn pechod mwyn i ras amlhau? Ddim ar unrhyw gyfrif. Pobl ydym a fi farw i bechod. Sut y gallwn ni mwyach fyw ynddo? A ydych heb ddeall fod pawb ohonom a fedyddiwyd i Grist Iesu wedi ein bedyddio i'w farwolaeth. Trwy'r bedydd hwn i farwolaeth, fe'n claddwyd gydag ef. Fel, megis y cyfodwyd Crist oddi wrth y meirw mewn amlygiad o ogoniant y tad, y byddai uninau gael byw ar wastad bywyd newydd. Oherwydd os daethom ni yn un ag ef, trwy farwolaeth ar lun ei farwolaeth ef, fe'n ceir hefyd yn un ag ef trwy atgyfodiad ar lun ei atgyfodiad ef. Fe wyddom fod yr hen ddynoliaeth oedd ynom wedi ei chroeshoelio gydag ef mwyn dirymu'r corff pechadurus, ac i'n cadw rhag bod mwyach yn geithion i bechod. Oherwydd mae'r sawl sydd wedi marw wedi ei ryddhau oddi wrth bechod. Ac os buom ni farw gyda Christ, yr ydym yn credu y cawn fyw gydag ef hefyd. A ninnau'n gwybod na fydd Crist sydd wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw yn marw mwyach. Collodd marwolaeth ei harglwyddiaeth arno ef. Yn gymaint ag iddo farw, i bechod y bu farw unwaith am byth. Yn gymaint a'i fod yn fyw, i dduw y mae'n byw. Felly, yr ydych chwythau i'ch cyfrif eich hunain fel rhai sy'n farw i bechod, ond sy'n fyw i dduw yng Nghrist Iesu. Felly nid yw pechod i deyrnasu yn eich corff marwol a'ch gorfodi i ufuddhau i'w chwantau. Peidiwch ag ildio eich cyneddfau corfforol i bechod i'w defnyddio i amcanion drwg. Yn hytrach, ildiwch eich hunain i dduw. Yn rhai byw o blith y meirw. Ac ildiwch eich cyneddfau iddo i'w defnyddio i amcanion da.
Nid chaiff pechod arglwyddiaethu arnoch, oherwydd nid ydych mwyach dan deyrnasiad cyfraith, ond dan deyrnasiad gras. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr ymynau nesaf. Rhif 659. Ni allodd angaid i ddal Iesu'n gaeth ddim hwyn ar trydydd dydd, yn rhydd y daeth. Ni ddelir un o'i blant, mynd i bant y bydd, fe'i gwelir ger ei fron yn llon ei gwydd. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Gan i weddio dyn gilydd. O arglwydd yn Duw i ni yn dal i ddiolch i ti am yr hyn i ni'n ei ddathlu heddi. Bod yr arglwydd Iesu Grist yn fyw. Fod yr un sydd yn fywyd ynddo fe ei hun. Ie, iddo fe roi ei fywyd i lawr. Ac ei fod e wedi, cael ei gladdu ac gorwedd yn y bydd. O, diolch. Diolch fod e wedi ei gyfodi. Wedi ei gyfodi yn wir. A ni'n diolch fel ni newydd ganu bod y bydd ddim yn gallu ei ddal e. Fe yr un sydd yn fywyd arglwydd. Ni'n diolch fod wedi ymddangos yn fyw unwaith eto i'r gragedd wrth y bydd ac i'w ddisgyblion ac i llawer eraill yn y dyddiau'n dilyn yr atgyfodiad yn brawf o'r ffaith fod nawr yn gallu cynnig bywyd tragwyddol i bawb sy'n credu ynddo fe. Arglwydd, ni'n diolch fel ni newydd ganu. Os oedd y bydd ddim yn gallu dal yr arglwydd Iesu Grist, wel, bydd y bydd ddim yn gallu'n dal ni chwaith. Arglwydd,
I ni farw, I ni gael ein claddu, I ni orwedd yn fyd am gyfnod. Fydd na bwynt yn dod lle bydd llais yr arglwydd Iesu yn ein codi ni. Fel petai ni ond yn deffro o'n cwsg. Diolch am hyn. Arglwydd ni'n gwybod fod marwolaeth yn elyn creulon ac yn gallu bod yn beth ddigon poenus a diflas. Ond ni'n diolch fod yn elyn sydd wedi cael ei goncro gan yr arglwydd Iesu Grist. Diolch fod dim angen i'r Cristion i ofni marwolaeth mwyach. Diolch yn wir mae byw i'r Cristion yw Crist a fod marw yn elw am ein bod ni'n cael mynd i fod gyda thi. Arglwydd, mawr yw ein diolch mewn byd sydd mor dywyll, byd lle mae pechod a marwolaeth yn dal i deyrnasu mewn llawer o ffyrdd, arglwydd. Diolch fod ti wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Diolch fod na obaith gennym ni heno yn atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Dad, awn ni di'n helpu ni i ni yn aml iawn ddim yn byw yng ngoleuni'r gwirionedd yma. Arglwydd, hyd yn oed os o'n i'n gwybod nhw a wedi credu nhw ers amser hir, arglwydd, o ddydd i ddydd ac o awr i awr, falle bod reality yr atgyfodiad a'r bywyd newydd yng Nghrist ddim yn amlygu ei hun yno ni fel y dylsai. Dad, maddau ni am gymryd y cyfle nawr i edifarhau, i ddod ger dy frondi ac i gyffesu ein methiant a'n pechod a'n hangen ni, a gofyn i ti weithio yno ni nawr. Heno, yn y lle hwn, arglwydd, yn y dyddiau sydd o'n blaen ni, arglwydd, gweithio yn rymus yno ni. Ac arglwydd, awn ei di'n cadw ni. Cadw ni hyd i'r dydd olaf hwnnw, os gweli di fod yn dda. Dad, clywyn gweddi ni felly, ni'n cyflwyno i'r aelodau o'n heglwys ni sydd methu bod yma heno am wahanol resymau yn cael ei rwystro oherwydd iechyd neu cyfrifoldebau eraill. Ni'n gofyn y bydde di gyda nhw, yn agos iawn atyn nhw. Ni'n cyflwyno rhai sydd falle i ffwrdd ar hyn o bryd. Ni'n gofyn y bydde nhw yn cael teithiau diogel ac yn cael gorffwys a bydde di yn i bendithio nhw ar hyn o bryd. Ni'n cyflwyno'r eglwysu eraill sy'n cael ei cynrychioli yma heno. Yn diolch i ti am y gwaith rwy ti'n ei wneud yma yn ein dinas ni ac arglwydd yn ein gwlad ni. Ac arglwydd, ni'n gweddio bydde di yn gwneud gwaith mawr yn ein dydd ni os gweli di fod yn dda. I ni am brofi grym yr atgyfodiad yn ein bywydau ni. Ac arglwydd, i ni am i'r grym yna i amlygu ei hun yn ein gwaith a'n gwasanaeth ni fel dy bobl di. Arglwydd, helpa ni yn y pethau hyn. Bydd gyda ni i weddill yr oedfa hon am bod ni'n gofyn yn enw Crist. Amen. Amen. Ganwn ni o'r atodiad nesaf, rhif 59. Yn Christ ei hun mae'n ngobaith i. Ac yr trydydd pennill yn dweud hyn, rhaid roi ei gorff dan geiad bedd. Nos ddi yn lladd goleuni'r byd. Ond llifodd gras yn afon gref, cododd y Crist, mae'n fyw o hyd. Tra saif mewn buddigoliaeth fri, mae pechod wedi'm gollwng i. Fi yn eiddo fe yn eiddo fi, rhynedigaeth gwaed fy Nghrist. Yn ei sefyll i ganu.
Trwch gyda fi i'r adran a ddarllenon ni yn Rhufeinied pennod 6. Ac, fel ni'n sôn bore yma, yn yr bennod flaenorol, nathon ni weld yn fod dewis gyda ni. Dyna oedd y pwyslais bore yma. Mae'r dewis yma gyda ni rhwng marwolaeth yn adda, a dyna yw ein sefyllfa naturiol ni, marwolaeth yn adda neu bywyd yng Nghrist. A'r anogaeth wrth gwrs oedd i ddewis bywyd. Ond be mae hynny'n ei olygu, neu sut mae hynny yn edrych? A mewn gair, trawsnewidiad. Transformation. Ni wedi newid ein perthynas. Ni wedi cael ein symud o deyrnas y tywyllwch i deyrnas y goleuni, o farwolaeth i fywyd. Ni wedi newid ein perthynas o adda fel ein cynrychiolydd i Grist fel ein cynrychiolydd. A felly mae'n perthynas ni gyda phechod wedi newid.
A mae'n bod ni nawr efo cynrychiolydd cyfiawn. Nawr, o'n i'n sôn ar ddiwedd pennod 5 fel rhan o'i ddadle, oedd Paul wedi dechrau gwneud y pwynt yma fod maint ein pechod ni yn dangos helaethrwydd gras Duw. A mae hynny'n gysur, o'n i'n trio roi'r cysur yna i ni bore yma, os i chi'n teimlo, mae mhechod i'n rhy fawr, chi'n wrong. Achos y mwyaf yw ein pechod, y mwyaf yw maddeuant sydd ar gael. Chi'n bechadu'r mawr mae hi yn waredwr mwy. Ond ar y pwynt yma, mae Paul yn dychmygu rhywun yn codi cwestiwn neu problem neu gwrthwynebiad. A'r cwestiwn mae'n codi yw hyn, wel, os yw maint ein pechod ni yn ffordd i ddangos maint gras a chariad Duw, a ddylswn ni nawr parhau i bechu. O'n i wedi derbyn bywyd newydd yng Nghrist, ond o'n i ddylswn ni parhau i bechu mwyn dangos mwy a mwy o ras Duw. A falle bod ni'n clywed y sylw na, a bod e'n swnio'n od, a ni'n meddwl, wel, efe jyst cwestiwn rethregol yw hyn, rhyw fath o rhetorical device mae Paul yn ei ddefnyddio, ond na. Mae llawer o bobl dros y canrifoedd wedi syrthio i'r union camgymeriad yna. Ac yn wir, newch chi glywed pobl heddi pan maen nhw'n clywed y syniad yma o cyfiawnhad trwy ffydd. Bod Duw yn maddau ein pechod ni ac yn ein cyhoeddi ni'n gyfiawn, nid trwy unrhyw beth i ni'n gwneud, ond yn unig trwy'r hyn mae Crist wedi wneud drosto ni. Newch chi glywed nhw mewn rhyw debates yn gweud, wel os felly, na gen i jyst gallu cario ymlaen i bechu. Beth yw ymateb Paul? Ddim ar unrhyw gyfrif. Na ato Duw. No way. Chi'n gweld mae'r syniad yna yn dangos camddealltwriaeth llwyr o'r hyn mae Crist wedi ei wneud ac felly yr hyn sydd wedi digwydd ym mhrofiad ac felly ym mywyd y Cristion. Chi'n gweld, ydy dod yn Gristion ddim jyst yn newid allanol. Ond ar pwynt mae wedi bod yn gwneud, yn dyfa? Na, mae'n rhywbeth mewnol, rhywbeth sydd yn y galon. Dydy dod yn Gristion ddim jyst yn fater o newid y ffordd ni'n byw. Stopio dilyn esiampl adda a dechrau dilyn esiampl Crist. Na. Mae Paul di dangos yn dod ym Pennod 5 fod y pethau yma yn dod i ni ac yn digwydd i ni mewn undod gyda ein cynrychiolydd. Yn adda ni'n derbyn natur pechadurus, statws pechadurus, a mae'n bywyd ni'n adlewyrchu pwy ydyn ni yn adda. Ni'n farw yn ein camweddau a'n pechodau am bod ni'n un gydag adda. Mae'r Cristion nawr yng Nghrist. Ni'n un gyda Christ. Ni wedi ein uno gyda fe. Mae fe, fel ni newydd ganu, yn eiddo i ni a ni yn eiddo iddo fe. Trwy ffydd, rydyn ni wedi derbyn natur newydd. Bywyd newydd sydd yn amlygu ei hun mewn ffordd penodol o fyw. Dyna mae Paul eisiau i'r Rhufeiniaid a felly heno eisiau i ni i'w ddeall. Mae gennych chi fywyd newydd. Nawr, wrth i ni feddwl am y pwnc yma, gallwn ni feddwl amdano fe mewn tair ffordd. Mae yna agwedd gorffennol
Mae yna agwedd presennol a mae yna agwedd dyfodol i'r bywyd newydd yma yng Nghrist. Fi'n mynd i osod mewn ffordd chydig bach yn wahanol. A'r peth cyntaf felly fi eisiau ni weld heno yw hyn. Yng Nghrist, does dim condemniad am bechod mwyach. Na'r pwynt cyntaf. Okay. Yng Nghrist, does dim condemniad am bechod mwyach. Mae Crist wedi marw, ac mae wedi atgyfodi. Dyna ni wedi bod yn dathlu dros y penwythnos yma, yn dyfa. Bod yna ddyn go iawn, dyn hanesyddol wedi diodde, wedi marw 2000 o flynyddoedd yn ôl tu allan i Jerusalem. A fel glywon ni bore yma, fe nath pethau hynny fel ein cynrychiolydd ni. Ond falle pan chi'n clywed y gair yna, cynrychiolydd, representative, falle bod e'n swnio fel rhywbeth chydig bach yn oeraidd, rhywbeth pell i ffwrdd. Mae rhywun gallu cynrychioli chi heb bod chi yn ei adnabod nhw. Ond be mae Paul eisiau ni ddeall yw, oherwydd ein undod ni gyda Christ, mae'n pechod ni wedi cael ei gyfrif iddo fe, a felly mae'r hyn am wnaeth yn cael ei gyfrif i ni. Mae'n dod drosodd sawl gwaith yn dod i, drychwch ar adnod 5. Mae'n sôn am y symbol yma o fedydd, a mae'n dweud, os deithom ni yn un ag trwy farwolaeth, ar lun ei farwolaeth Adnod 6, fe wyddom fod yr hen ddynoliaeth oedd ynom wedi ei chroeshoelio gydag Adnod 8, os buom ni farw gyda Christ. Adnod 10, yn gymaint ag iddo farw. I ni gyd yn bechaduriad. Cyflog pechod yw marwolaeth. Mwyn i Dduw fod yn gyfiawn, yr hyn mae'n pechod ni yn ei heiddi yw marwolaeth dan farn, dan felltith. A chymod be, sa eisiau gwynebu hynny? Dylse ddim un ohono ni fod eisiau gwynebu hynny, ond dyna sydd angen digwydd. Ond, chymod be, falle bydd hwn yn swnio chydig bach yn od, 2000 o flynyddoedd yn ôl, fe nes i farw. Dwy fil o flynyddoedd yn ôl, nes i gael fy nghondemnio fel pechadur. Fe nes i gerdded trwy strydoedd Jerusalem. A'r dorf yn gwneud hwyl ar ymhen i yn poeri a taflu pethau arna. Nes i gael fy chwipio. Nes i gael fy nharo. Nes i cael fy nghodi ar groes yng ngres y dydd. Fe nes i weiddi allan fy niw, paham wyt ti wedi fy ngadael. A reswm pam oedd e wedi fy ngadael i oedd achos bod fi'n derbyn cosb fy mhechod yr hyn o'n i yn ei heiddi. Falle bod chi'n meddwl, wel, sut ti'n gallu dweud hynny? Hynny yw, ti dal mor ifanc, Emyr. Achos o'n i yng Nghrist. Dyna nath Dyna nath brofi, dyna nath ddiodde, a fe nath hynny mwyn fy nghynrychioli i, ond nawr bod fi yng Nghrist, mae'n union fel petai hynny wedi digwydd i fi. Mae'n ddarlun gwael, ond yn ein teulu ni, mae Elsie yn hoffi dweud bod hi wedi bod mewn awyren i America. Yn dechnegol, mae wedi, ond oedd hi yn bol Catrin ar y pryd. Catrin oedd hi mynd yn yr awyren. Catrin oedd hi mynd i America, ond oedd Elsie gyda hi. Dyna sydd wedi digwydd i ni. Diolch i Dduw, fi ddim wedi gorfod diodde fy pethau na fy hun.
Ond yr unig reswm fi ddim wedi gorfod diodden nhw, a sdim angen i un ohono ni ei diodden nhw, yw am fod Crist wedi ei diodden nhw yn fy lle. A mewn ffordd, dyna'r sylfaen i bopeth arall ni'n mynd i weld yn y bennod yma. Oherwydd nawr bod ni wedi marw gyda Christ, wedi cael ein croeshoelio gyda Christ, does na ddim condemniad am bechod mwyach. Mae mhechod i barod wedi cael ei gosbi. Fi wedi derbyn yr hyn fi'n heiddi yng Nghrist, heb orfod ei profi nhw yn bersonol fy hunan. A felly pan chi'n teimlo'n eog, pan mae cyhuddiadau yn dod gan yr un drwg, pan i chi, falle di llithro neu yn meddwl yn ôl am eich pechod chi yn dal i'ch brifo chi a chi'n ffindo chi'n yn amau, di Duw wir yn gallu caru rhywun fel fi, di Duw wir yn gallu maddau i rhywun fel fi. Mae'r Cristion yn dweud, wel, stop. Fi wedi marw. Fi wedi marw. Ac fi wedi atgyfodi gyda Christ yn barod. A sdim modd, a sdim angen talu yr un pris ddwywaith. So, os chi wedi cael hwnna rhywbryd, falle bod chi wedi cael tocyn yn dod trwy'r drws neu dirwy, chi wedi parcio yn y lle wrong neu yn rhy hir neu beth bynnag, ac mae'r tocyn yn dod, na fe, chi ar fai, ac yna chi wedi talu ond mae tocyn arall yn dod. A falle bydd yn gweud ar waelod y tocyn yna, if you have already paid, ignore this. Ignore this letter. Chi gallu anwybyddu achos mae'r pris wedi dalu. Dim angen talu'r pris ddwywaith. I ni yng Nghrist, a felly does dim condemniad am bechod mwyach. Na'r gorffennol. Ond mae'n agwedd presennol yn yr adnodau yma hefyd. A mewn ffordd, dyma lle mae'r prif bwyslais. A dyma'r ail bwynt te. Does dim pŵer gan bechod mwyach. Okay, dim condemniad, ond dim chwaith pŵer gan bechod mwyach. Drychwch eto adnod 2. Pobol ydym a fi farw i bechod. Sut y gallwn ni mwyach fyw ynddo? Mae'r syniad o barhau mewn pechod i'r Cristion yn syniad atgas, gwirion. Ni wedi cael ein achub o hynny. Mae Christ wedi dioddau mwyn ein achub ni o hynny. Mae'r ffordd yna o fyw yn perthyn i adda, i'r hen ddynoliaeth, i'r hen berson, i'r hen fi. Mae Paul yn dweud, yng Nghrist, mae'r Cristion nid yn unig wedi derbyn maddeuant am bechodau, a diolch am hynny. Ond mae'r Cristion nawr wedi derbyn rhyddid o bechod. Ni wedi cael ein achub i fywyd newydd. Yna'r pwynt yn dyfa. Dyw cyfiawnhad trwy ffydd a'r ffaith bod ni wedi cael maddeuant yn rad ac am ddim achos be mae Christ wedi'i wneud, dyw hynna ddim yn golygu bod ni'n rhydd i bechu. Mae'n golygu bod ni'n rhydd i beidio a phechu. Nawr, un o'r ffyrdd mae Paul yn esbonio ac yn darlunio hyn i ni yw efo'r syniad o gaethwasiaeth, slavery. Mae'n dweud, pan o'n i yn ein pechod, o'n i'n gaethweision. Oedd gennym ni ewyllus, rydd,
i ddewis beth o'n ni'n gweld yn dda. Y broblem yw fod yr ewyllus yna wedi ei lygru gan bechod, a felly o'n i wastad yn dewis y drwg. Os ych chi ddim yn Gristion, pechod yw eich meistr chi. Pechod a'ch cyneddfau, eich cyneddfau corfforol, eich nwydau chi. Dyna'r pethau sydd yn eich reoli chi. Nid bod ni mor ddrwg ag y gallwn ni fod, a nid bod ni byth yn gallu gwneud pethau da a positif. Na, nid dyna mae Paul yn dweud, ond be mae yn dweud yw hyn, ein bod ni'n gaeth. Mae fel petai ni mewn cadwynau i'r un drwg, ac yn cael ein reoli gan ein nwydau a'n chwantau. Mae'n siŵr bod ni gyd, os ni'n onest, yn gwybod am be mae'n sôn. I ni ddim yn gwneud y pethau ni'n gwybod dylsyn ni. Yn aml iawn ni'n gwneud pethau, a ni ddim wir eisiau gwneud nhw. Ni'n gwybod bod nhw yn mynd i benni lan yn creu llanas, ond ni'n gwneud nhw ta beth. Pam? Wel, achos ni'n gaeth. Ond be mae Paul yn gweud yw, oherwydd yr hyn mae Crist wedi wneud, a gan bod ni wedi marw ac atgyfodi gyda fe, nawr, heddiw, does dim pŵer gan bechod mwyach. Mae'n dweud yn adnod 4. Trwy'r bedydd hwn i farwolaeth fe'n claddwyd gyda gef, fel megis y cyfodwyd Crist oddi wrth y meirw mewn amlygiad o ogoniant y tad, y byddai unennau gael byw ar wastad bywyd newydd. Neu yn adnod 6, mae'n sôn bod ni wedi cael ein croeshoelio mwyn dirymu'r corff pechadurus, a'n cadw rag bod mwyach yn geithion i bechod. Oherwydd mae'r sawl sydd wedi marw wedi ei ryddhau oddi wrth bechod. Ac adnod 11, felly rydych wrth eich cyfrif eich hunan fel rai sy'n farw i bechod, ond sy'n fyw i Dduw yng Nghrist Iesu. Be mae Paul yn dweud yw fod marwolaeth ac atgyfodiad Crist wedi torri grym pechod drosto ni. Eto, os allai ddefnyddio darlun gwael, fi'n siŵr bod ni wedi clywed lot yn ddiweddar yn y newyddion am drones. Maen nhw wedi bod yn cael ei ddefnyddio lot yn yr brwydro a'r ryfela yma sydd yn cymryd lle. A allan gweud bod fi'n deall siwr mae'r pethau yma'n gweithio, ond hynny yw, beth i nhw ar ryw fath o remote control planes, yn dyfa, mae yna rhywun yn reoli'r drone. Mae yna rhyw fath o peilot, os mae yna'r gair, yn rhoi cyfarwyddiadau mewn i beiriant, a mae'r drone yn ei fyddhau. Bod ei fyddhau yn arwain i ddistryw. Nawr, un o'r pethau sy'n cael ei ddefnyddio felly yn yr yfeloedd yma yw jammers. Rhywbeth i torri'r cysylltiad rhwng y remote a'r drone ei hunan. Rhywbeth sydd yn torri y reolaeth. Mewn ffordd dyna mae Paul yn dweud sydd wedi digwydd i ni. A nid yn unig mae'r reolaeth yna oedd gan bechod a'r diafol drosto ni wedi cael ei thorri, nawr mae yna peilot newydd wedi cymryd reolaeth ohono ni. Mae Duw ei hun, trwy ei ysbryd glân, yn arwain camau y Cristion. I ni ddim yn gaeth i bechod mwyach. I ni wedi marw. Ac falle bod hwn yn gymhariaeth trist. Os ydych chi geithwas, sydd yn gorfod i fyddhau i'w meistr, a'r ceithwas hwnnw'n marw, dwi ddim mynd i fyddhau mwyach ydy e. Os faint mae'r meistr drwg yna yn
galw ac yn gweiddi ac yn sgrechian ac yn beth bynnag mae'r meistr yn trial i wneud, mae'r ceithwas marw ddim yn gwrando dim mwy. Mae gan y Cristion meistr newydd, arglwydd newydd. Ni wedi'n codi i fywyd newydd. Ac unwaith eto, sylwch be wnaeth hynny gostio. Ar y groes, mwyn torri grym pechod drosto ni, ar y groes fe ddaeth Crist yn bechod drosto ni. Mae'n drawiadol, dyw Paul ddim yn dweud fod Crist dan arglwyddiaeth pechod. Na, nath Crist gwrth sefyll pechod. Yn gadarn hyd y diwedd. Ond ar y groes, mae'n cymryd ein pechod arno ni ei hun. A mae Paul yn dweud, mae'n drawiadol adnod 9, mae'n awgrymu fod gan marwolaeth ar un pwynt arglwyddiaeth dros Iesu. Nid pechod sy'n rheoli dros fe, ond am gyfnod marwolaeth. Hynny yw fod Crist wedi dewis roi ei fywyd i lawr. Fod Crist wedi dewis am ychydig bach ildio i farwolaeth. Ond yna, pan oedd e'n barod, oedd ganddo fe'r awdurdod i gymryd ei fywyd yn ôl eilwaith, a felly collodd marwolaeth ei arglwyddiaeth arno ef, a felly mae marwolaeth a phechod wedi colli ei reolaeth arno ni. Os chi'n Gristion heno, chi ddim dan teyrnasiad pechod mwyach. Dyw pechod ddim yn inevitable. Dyw ddim yn anorfod. Fi ddim yn golygu bod ni yn syth yn mynd i fod yn berffaith. Na, mae hynny'n amlwg yn wir o ddarllen yr ysgrythur ac o edrych ar hanes yr eglwys. Bydd y gwaith mae Duw yn ei wneud, y gwaith da mae wedi dechrau yn ein calonau ni, ddim yn cael ei gwblhau hyd dydd Crist, dydd y farn. Ond dyn ni ddim yn gorfod pechu. Mae pechod wedi colli ei rym a'i bwer drosto ni. A fel Cristnogion, dylsyn ni felly fod yn casau pechod ac yn gwneud popeth i osgoi pechod a ddim yn rhoi ein hunan i bechu. Ddim yn dewis mynd nôl i wasanaethu y meistr drwg ni wedi cael ein rhyddhau oddi wrthoch chi ddim gorfod gwrando arno fe mwyach. Os oes rhywun sy'n dweud bod nhw'n Gristion, a maen nhw'n hapus yn byw mewn pechod, mae rhywbeth o'i le. Na, meddwl Paul, peidiwch ildio'ch cyneddfa i bechod, ildiwch eich hunan i Dduw. Cynigiwch eich hunan iddo fe. Gnewch bob ymdrech i geisio plesio'r arglwydd ac i fyddhau iddo fe. Achos mae pechod wedi colli ei bwer drosto ni. Nawr, fi newydd ddweud fod y gwaith yna o dod yn union debyg i'r arglwydd Iesu ddim mynd i gael ei berffeithio'r ochr yma i'r bydd. Ond bydd y gwaith yn cael ei gwblhau un dydd. A dyma'r pwynt ola. Ni'n edrych nawr i'r dyfodol. Yn fyr, does dim dyfodol i bechod mwyach. Does dim dyfodol i bechod mwyach. Ni wedi clywed yn dod, mae'r Cristion wedi marw ac wedi atgyfodi yng Nghrist 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ac mae'r Cristion o ddydd i ddydd yn byw nawr bywyd
o farw I bechod a byw fel rhai, byw o blith y meirw. A weithiau mae hynny'n gallu teimlo fel slog di-ddiwedd. Mae'n frwydr. A ni yn, falle'n cwestiynu weithiau, ydy'r frwydr yma beth yn mynd I ddod I ben? Yr ateb wrth gwrs yw ydy. Un dydd bydd y gwaith yma yn cael ei berffeithio yno ni. Un dydd bydd yr marwolaeth ac atgyfodiad yna oedd yn wir am yr arglwydd Iesu Grist a sydd nawr yn barod yn wir amdano ni trwy ffydd ynddo fe fyddwn ni yn ei brofi yn ei llawnder. Os nag yw Crist yn dod gyntaf, ac I ni, os ni'n fyw, bydd ein cyrff ni'n cael ei trawsnewid mewn chwynciad. Ond os ddim, ar ryw bwynt, ni'n mynd I farw. A bydd ein cyrff ni yn cael ei gosod mewn bedd neu falle'n cael ei amlosgion, ond bydd ein cyrff ni yn pydru ac yn dod I ben. Ond ar sain yr utgorn ola, byddwn ni sy'n barod wedi codi gyda Christ yn ysbrydol yn cael ein hatgyfodi yn gorfforol. Eto, mae'n dod drosodd mewn sawl man, adnod 5. Os deithon ni'n un ag ef trwy farwolaeth ar lun ei farwolaeth ef, fe'n ceir hefyd yn un ag ef trwy atgyfodiad ar lun ei atgyfodiad ef. Ac yn adnod 8 ymlaen, os buon ni farw gyda Christ, yr ydym yn credu y cawn fyw gydag ef hefyd. Dyw pechod i'r Cristion ddim yn inevitable. Mae atgyfodi a'r diwrnod hwnnw pan fydd pechod wedi dod I ben ym mhrofiad y Cristion, mae hynny yn inevitable. Mae Crist wedi mynd o'n blaenau ni. Fe yw'r patrwm. Fe yw'r blaenffrwydd. I ni nawr sydd ynddo fe, sy'n un ag e trwy ffydd, does dim byd arall yn bosib. Lle mae e wedi mynd, mae'n rhaid I ni ddilyn. Ni wedi bod yn gofalu dros y dyddiau diwethaf am ci bywiog, ci llawn egni. Weithiau pan chi'n mynd ar ci am dro, mae'r ci'n tynnu. Ac mae ci bach, mae'n gri. A chymod, chi'n cwestiynu weithiau efo ci cri, pwy sy'n mynd â pwy am dro? Efo rai bach yn ein teulu ni, pan mae'r ci yn tynnu, dim dewis ond dilyn. Mae Crist yn gryf. Mae Crist yn holl bwerus. Mae Crist ein bywyd ni wedi mynd o'n blaenau. Mae wedi mynd trwy marwolaeth. Ac mae wedi mynd ymlaen I baratoi lle ar ein cyfer ni. A lle mae wedi mynd, os allai roi fel hyn, does bron ddim dewis dyn ni. Does dim byd ni'n gallu wneud I rwystro na newid hynny. Ni'n mynd I ganu mewn ychydig bach, Emyn. Am fod fy Iesu'n fyw, byw hefyd fydd ei saint. Mae'n dilyn. Os dim byd arall sy'n gallu dilyn. Am fod Iesu yn fyw, byw hefyd fydd y rai sydd ynddo fe. Mae'r Pasg yn dangos llawer o bethau I ni. Mae'r Pasg yn dangos I ni be mae'n pechod ni yn ei heiddi. Marwolaeth, erchyll, melltith Duw. Mae'r Pasg yn dangos I ni hefyd beth sydd I ddod I unrhyw un sy'n parhau I wrthod yr arglwydd.
Mae'r Pasg yn dangos i ni mae Crist, yr un sydd wedi atgyfodi a trechu marwolaeth, fe yw'r un sydd wedi ei benodi i farnu. Ond mae Pasg hefyd yn dangos fod yr arglwydd Iesu Grist yn cynnig bywyd i'r rai sy'n credu ynddo fe, ac felly i'r Cristion fod gan bechod expiry date. Ac mor hir yw'r brwydro, ac mor boenus yw'r profiad y treialon a'r temptasiynau, a'r gofidiau, a'r holl heriau sy'n gallu ein gwynebu ni, mae yna ddydd pan bydd dim pechod mwyach. Pan bydd dim byd nawr yn ein gwahanu ni oddi wrth Dduw. Pan fyddwn ni'n cael gweld yr arglwydd fel y mae, a byddwn ni'n debyg iddo o'r diwedd. Ni'n dod yn fwy tebyg iddo fe gobeithio o ddydd i ddydd, ond byddwn ni fel fe. Byddwn ni yn derbyn corff yr atgyfodiad, corff newydd, gogoneddus, anllygredig. A byddwn ni'n cael bod gyda fe am byth. Diolch iddo. Amen. Gan i weddio. O arglwydd, ni'n diolch i ti. Am dy air di. Diolch am yr hyn i ni wedi glywed ar hyd y penwythnos yma. Am yr arglwydd Iesu, am yr hyn mae wedi gyflawni, ac am yr hyn mae ei hun yn ei gynnig i ni. Dad, ni'n diolch i ti yn dyfoli di. Arglwydd, ni'n gofyn unwaith eto ni di helpu pob un ohono ni i ddeall yr hyn ni wedi i glywed, i ddeall arwyddocad y pethau hyn, i weld goblygiadau y Pasg, marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Dad, helpa ni gredu, helpa ni wrth gredu i gael bywyd. Helpa ni fyw y bywyd newydd yma. Mewn ffordd sy'n dy blesio di. Am bod ni'n gofyn y pethau hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni yr emyn yna ni'n cyfeirio ati 663. Am fod fy Iesu'n fyw, byw hefyd fydd ei saint. Gorfod dioddau poen a bryw mawr yw ei braint. Bydd melys lanio draw yn o bod o don i don. A mi rof ffarwel maes o lawer ddeiar hon. Ac yna, gwyn fy myd, ti draw i'r byd a'r bydd. Cafyno fyw dan foli o hyd mewn hawddfyd hydd. Yng nghwmni'r nefol oen, heb sôn am bechod mwy, ond canu am ei ddirfawr boen byth gyda hwy. Yn ei sefyll i ganu. Gorfod
bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân aros gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.